Filomè, vuò scendere? Già che so pronto, 'o pullman già sta abbascio. Nu mumento, me sto pigliando 'a mutanda 'e riserva. Eh già, e po' m'ero scurdato ca chella se caca sotto. Piensi che aggio sceso 'nu settimo piano. Sienti t'aggia dicere na cosa, chella 'a presidente è na malessere, comme pe sfruttammo 'nduece ce s'ha pigliato 'o 40%. E chella 'int' 'o ddo cognac ca capocchia d' 'o babà. Hai ragione, mo chiammo 'a cummara. Cummà! Neh cummà! Ehi, nu mumento, me sto mettenno 'o sole 'a chiocca. Chesto penza 'o sole 'a chiocca. Nuje ce murimmo 'e famme. Neh, belli figliò, io v'aggio purtato doje belle cape 'e sacicce 'mmiezo 'o ppane. Overo, e so' grosse sti sacicce. So' buone p' 'o mazzo vuosto. Che sporcaccione! Jammo, ci manca nisciuno cchiù! E 'a muovimmoce cu 'o pummane ce n'immo 'a i' ccà! Facimme l'appello! Neh, cummara 'a culachiatta! Presente! Cummara 'a zizza tosta! Presente! Filumena 'a cosciamò! Eccomi qua! Che ci manca cchiù? Comme, chi ce manca? V'ite scurdato che ce manca 'o fummenello? M' vuò chiammà ja? Neh Totonno Bucchino! Totonno Bucchino! Un momento, un momento, ma come andate di fretta? Me sto lavanno 'o pisellino. Che brutto vizio 'e pigliato, 'o tiene sempe 'mmano. E ch'aggia fa Presidente, chella è 'a forza 'e l'abitudine. Ah, ma comme state bella, che belli vestiti v'ate miso. Overo? Sì, ma so' meglio 'e vui però. Uè, n'accumincià. Ma ce manca quaccheduno però. Chi ce manca? O cazzo! Gesù Presidente! E chiammammo due senza cumpagna la mia, non sta scudello. Mamma mia, perché non sai fumare? No. Come? Tiene un creatura che ha freva, ha pigliato gli orecchioni. Oh no, Presidente! Ma so pigliano con me! Nun chiagnere, non ti preoccupà, mo so dico chi lo stanno che non è colpa tua. E chiamma sagli mia, ma sempre, uè culacchia con sto culo, non ti metto. Annanzi, Gesù! No, ti devi mettere da tutto. No, io m'aggia mettere annanzi. Ah, quanto è bello l'autista! E chi ne pila e mi pare King Kong. Uè, levatalla, con questo pemma flex. A me va premma flex, sciupa la faccia tua e fummene, chisto non è un culo. E che è? Chisto è un portazzoia. Uè, come lusingate, è nato capito che l'autista va a me, perché so esile e so snella. Ha ragione che l'ha mangiata pizzaiuola. Ah, mi sa ammazza in biliardo. Ma voi lusingate tutte e tre, ma l'avete capito, oggigiorno non ne fummanile, non sta niente a fare. Oh, vero, e perché? Perché noi siamo originali. E che E come si? Noi siamo come le sirene. E come, come sono? Metà femmina e metà pesce. Ha ragione però, io, ma E ragione. già fumane, una volta che tu dici che si metà femmina e metà pesce, o fumane sta camminando, andiamo in generalmente, cantici una bella canzone. Ah, mi E va va bene, bene, cantare sì, sì, una va canzone, ma ah. sbatti, non lo qua, va canti, che ma ti scassate sì. Uè, Non amo- me ne- Ah. Zitti, ah. Ma canta una bella canzone, l'offa e Eh, l'uffatello. ha ragione, ah. O vi che l'uffatello non può dire son corre, con mare e con mare stanno sempre attorno a me. Sarà per le finestre, se mi vedono passa, e infine all'aucilla fanno ancora per cantare, ma io sono sempre all'era, sempre all'era la là, l'uffere e l'uffatello, so belle, so belle, ma io voglio bella is, che bella, che bella, ma non accontentare, non mi faccio prima, una K e una dalla. Mi porta per riviera, faccia vostra, mi fa.